Oriri bono agantebia tingocha are, ah bono ere engai ende. Kai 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 ng'aki esweetheart kwarangure nonye na emboto rende. Inche mbuyande. Eeh sweetheart rende ng'aki bono ogenderete iga abwo rende. Inche mbuyande naye oratebe. Nomanyete omanyete ninki naende nango nko nko nagotebia omanyete esweetheart. Inche omanyete nkwanchete ekero ngokorora iga ngosoka nimbeke esuti aro ebwate mpaka etai, ah aro mbosa pi yaani. Ninche Kinakororire omanyete iga nyasae ngosoke. sweetheart ngosoka, yaya togonsoka. Omanyete esweetheart naende ngotebie egento kende. Tete bono okore buna aborokigwa ba Yeso baria ikomi na mbili ngete. Kwani inki bakorete? Bono inche tari Judas bono, inche onde ase ayio. Ase aba batigaire ikomi na moja, ong'anche buna barabwo buna banchete ng'o? Banchete Yeso. Kwarora Lakini esweetheart? tari bonsi babanchete, nonya naye tori gosoma. Eh, ochwo bono toratigane amang'ana ayio. Esweetheart ngete naende nkoigwete ng'a eplan eria nagotebetie naende ninche nkogorere ekeragita togende tochie korema Kitale. Omanyete nanyora. Kitale na Moro, tari Kitale yoka. Omanyete natama koruka, tingoreti gasi chionsi. Aye sweetheart kwaraigwa. Inki kwandangeria kwarenge gontebia Sweetheart omaete aye ne sweetheart, sweet Manya mama banana. ngochi kong'ita are ntebia are. Karaigwa sweetheart bono ngotebie. Naigure. Omaete bono naende egento kende narengereretie neke. Mm. Nagotebia tingokogorera ande endege. Endege ekoira oturambu America, eh ekoira bono ekero yagoikire America enyene bono America, okora abasongo boka abasongo boka abasongo boka omosota omosota alafu naende ogende ochie komenya Minnesota kwarorire? Alafu ninche mbe omosongo. Eh, alafu naende sweetheart omanyete naende egento kende ntaragotebia nagorete eprobox emwamu, emwamu ti! Tianango. Kai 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 emwamu ti! Eyio nero togocha korina gochia maate aria taibo? Wa, esweetheart bono antea nara. Nero egotoira roche. Antea nane narakomonyerera aganto kande. Ntebi. Omanyete aye ne sweetheart, sweet banana mbosa angete nomanyete egesukari mbosa, Nimanyete. ritoke ria ekegusii mbosa, omanyete na Africa tore. Nkwanyorwa lakini nainche nanyorwa lakini na Africa tokorete ki? Eh gaki noo tore Africa. Bono esweetheart gento ntagete nkoerese nkeri ng'aki, bono ekeragita eke kia Kitale, rigerio eke ne ekeragita, yaani kwaratebe esweetheart eke ne ekeragita. Bono ekeragita eke ekero kegoonchoka ekona eyemo kegocha eya kabere, kegocha eya gatato, kekorema omogondo oria one by hundred, lakini ekero nagoretie omonyene omanyete antebetie chiarenge 73 kilometres. Bono agachaka ntindi narang'onerie 72 kilometres ase one by hundred eywo. Oroche one kilometer eye eyemo, Eye bono eke one kilometer eye eyemo naigwete aete makomoke, tiramanya makomoke oyo akaete gose norori gose mbochaberi gose nonde iga. Lakini naende bono naende esweetheart omanyete tindagotebia, endege eria ntaete ngore, omanyete naye naye endege yoka egocha gocha airport, eye Manya. Kenyatta International, teba rigereria eye Kenyatta International, Eh, eywo egocha mpaka Harare, Kwara kwarakuna enkoro eh sweetheart eh, iga iga bono iga ne airport. Sawa. Yaya, Ingo omanyete. nanyorire mama ngochia koruta are, Sweetheart, mambia kwara- oche chinsa sweetheart. chinsa chire iga iga Sweetheart, tari karaigwa sahi. karaigwa rende Naigure narakwerete gaki rende. sweetheart gaki sweet popo omanyete naye gaki sweet mananasi Nimanyete. ebitunguru mochi biscuit sweetheart ngete bono omanyete amang'ana aito Omanyete aye nomobere, Naende omanyete sweetheart tondetere nane tikenda aye Ah, nomobere. sweetheart nakoretera mpaka nini efe egokoira seino Ngwandetere. rero obogete rero obogete ngotara ore namagoro Rero bono rero okorina eria iga yoka ekogenena ero eki negia number three ee bono menta number four ero bono egotira gochia ee nero okorina eria bono obwatererete oria bwa epikipiki na gaki omwanchi naye bono iga tingoika estage twakoranire naye ase eng'encho na omwanchi one ondinie epikipiki sweetheart inche tinomanyete amang'ana ayio Eh, omanyete lakini ng'ai togokora omanyete ebinto biaito. tindigeti ching'eni, bono aye mambia oche Yaya chinsa chire ching'eni boronge. ching'eni esweetheart Manye kwarenge. natama koruka onde tarenge oro ninche bweka. Tiga ngotebie, kwenda iga aringete ngopimere ekeriero. Ya, ira- Nomaete Tari twensi ekeriero. tokorika Ekeriero, binto. ekeriero bwango bwango iga amanye gokorina epikipiki iga, Ya, esweetheart inche bono rero tiga neri ne ne tumerane mambia. yaya sweetheart Ya, kwaraigwa. ekarang'e kwanza efe ya, Obe, obe, efe obe, ya. sweetheart nagotebia na rero siku hizi ninche ebenki. Ebanki ya Buganda bono eri mbosa. Eye, eye nedore mia moja. Mia moja orinere hamsini, alafu elibu elibu hamsini chitigare, oche ogore bono eploti eria Kileleshwa, eria ang'e na Karen. Sawa rende aye nomuya, omanyete ngwanchete bosa igo bono Ya, tiga nonche ng'ende nkwanchete ka. bosa igo naki kerete twanchaine ekero tore inche naye tore bosa. Tiga ng'ende. Omanyete sweetheart lakini bono gaki rende kwarara gaki nonye na omopepe yaki. Bye, Kai rende kai omanyete tomanyete sweetheart yane etransformer in fact. Aye Bye, karatiga rende. rende gaki sweetheart. Aye nomuya. Hero, hero, agakeranda.